Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, u'owai fefu ya'ahowu. Muso dödögu, tola ufalukhaisi ami zui ba lala halöŵö Basöbasö Dödö ba kanal YouTube YKB Bahasa Nias andre. Fatua lö ta'angerönusi daroma li Lowalangi, mangandrö ita. Masuno döimö Ama Lowalangima, ma'andrö saohagölö, ginötö nibe'eu khöma iada'e ba wo'angerönusi daroma liu. Tolo ndra'aga So'aya Eheha-Mö ni'amoni'ö, ena'ö so khöma wa'aboto ba dödö, ba tola mafaluagö ba wa'aurima ero ma'ökhö. Ba döi Zo'aya Yesu Keriso mangandröga, yaduhu. Ira talifusö ni'omasi'ö, si tobali angerönuada ma'ökhö, si no mufa'anö ba buku Renungan Wasiat, tehalö moroi ba zura Sinunö faza 32, ba si tobali tuho ya'ia da'ö tebai tabini'ö horöda föna Lowalangi. Sia'a ni'angerönusida moroi ba ngawua si sara, imane ba da'ö, "Ya'ahowu niha ni'efa'ö olalöŵa andrö nibalugö horö." Ira talifusö ni'omasi'ö, samuza ma'ökhö ba zi sambua ngambatö, alaŵa mbongi mangawuli nama ndraono. Fatua so ia ba lala, no ikhalaigö sa'ae, na irugi nomo ba tatu manofu dania nina ndraono, hana wa alaŵa mbongi awena mangawuli ia. Na i'ombakha'ö zi duhu, ba alai na fa'udu ira, alai na fawea khönia nina ndraono. Andrö imane ba dödönia, "Ulimo manö wöi wo'omogu, ena'ö lö fawea." Ba börö me ilau falimo, sindruhu sa lö mofönu ba lö fawea wo'omonia. Ba hiza'i, lö ohahau dödönia. So wa'ata'u, alai na samuza ma'ökhö, i'ila wo'omonia wa no falimo ia. Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, lö fa'ohahau dödö ba niha si falimo. Da'ö zi so ya'i fa'aila, fa'alaŵö, ba fa'ata'u. Andrö ihöndrögö wanguma'ö sanura sinunö andre, na omasi ita ohahau dödöda, so khöda wa'owuawua dödö, ba lö tola lö möi ita föna Lowalangi ba wangombakha horöda. Ena'ö i'efa'ö khöda horöda, ba ena'ö i'efa'ö ita moroi ba wanguhuku. Da'a mbörö wa ifatenge Nononia, ya'ia da'ö Yesu, ba wanuturu lala khöda, lala satulö, ba ena'ö göi tabato falimosa, tabato wolau si lö atulö. He gofu hewisa tabini'ö horöda lö si tobini föna Lowalangi. He onekhe ita talimo nawöda ba samuza ma'ökhö ba oroma. Lualuania i aila ita. Andrö ya'ami ira talifusö, da tabe'e ita nifatörö Lowalangi, tabato walimosa, tafa'ema zatulö ena'ö ohahau dödöda. Mangandrö ita. Ma'andrö saohagölö daroma limö si no ma'angerönusi, tolo ndra'aga So'aya, ena'ö mabato fefu gamuatama si lö sökhi, he göi falimosa, ena'ö mafalua zatulö, ena'ö mafa'ema zatulö, ba ngawalö nibabae dangama, ba ngawalö nifa'ema, ba ngawalö nifa'emama ba nawöma niha. Ba döi Zo'aya Yesu Keriso mangandröga, yaduhu. Ira talifusö ni'omasi'ö, irugi da'ö gangerönuada ma'ökhö, mi'olifu ami wo-subscribe, like, ba mifa'ema göi ba nawöda tanö bö'ö, ena'ö faoma ta'angerönusi daroma li Lowalangi. Ya'ahowu.